ไหมครับได้นะ Okay. So Shimaji was born with this energy fully awakened, and the problem that people like her had in the past was how to give it to others, because these are qualities inside us, and we need the qualities to be established before we get yoga or enlightenment. It's very difficult. It took years and years and years and years for people to maybe have it or maybe not having it. It's the same in Buddhism, Hinduism, Christianity. We talk about the same thing. คือเป็นประสบการณ์อันเดียวกันนะทุกศาสนาพูดถึงการเกิดครั้งที่สองนะครับการรู้แจ้งการตระหนักรู้แจ้งในตนเองนะครับ so I'll explain a bit the system here why it was so difficult to get the yoga or union or enlightenment before, because here we have different qualities inside us, and each of those qualities needed to be extremely pure before people get enlightenment. They had to be saints, what we call saints. You know, you imagine the very perfect people, very kind, compassionate, in control of themselves and all that. No? For instance, here, before anything else, people had to be innocent. This is the innocence inside. นี่คือความบริสุทธิ์ภายใน innocent like a kid, like a child, you know, always, you see little children, they're always joyous, spontaneous, they go and talk to this person, that person. Even if the parents are angry with them, they keep loving the parents, you know. They forget and forgive, you know, and always willing to learn. And so this is all the purity of children. So it's difficult to get the purity inside, right? But that's the start. And then here you need to be, this second chakra is the attention. Like I'm focusing on you, I'm focusing on here, on tomorrow, my meeting, or yesterday, what happened with my friends, you know. So this is the quality of being focused, having the attention controlled. So this is already difficult when we start to meditate, because when we close our eyes, what happens normally? คิดเลยนะใช่ไหมคิดเยอะมากนะถ้าหลับตานะที่มันง่ายนะควรจะง่ายนะหลับตาแล้วก็ไม่คิดแต่มันยากถูกไหม right? So it should be easy, right? What is there about it? Just close the eyes and don't think. Actually, it's very difficult because we go always in the future. Oh, I'm going to do this after the program, or I forgot this at home, or you know, or I read a book about Kundalini before, or about yoga. You know, difficult. So innocence, and then you have to be controlling your attention. You have to start putting attention inside. And then you need here, once you are innocent, the attention is inside, okay, you can focus on now, right? Then the next step, you have to be satisfied. เราต้องพอใจคุมสติไปแล้วนะบริสุทธิ์แล้วคือความคิดค่อนข้างบริสุทธิ์คุมสติแล้วอันดับต่อไปต้องพอใจ You see the monks, it's beautiful, you know, just have a yellow garb, no shoes. I mean, now they have shoes, you know, but no cars, nothing, just walking and asking for the food. Whatever food you are given, you should be satisfied, right? Not depending on comfort, not depending on your status in society. You're just Atama, you know, don't even call yourself by your name in Thai. If you are Buddhist, if you are a monk, you don't call yourself by your name, just Atama. You forget all identification, but still should be peaceful, satisfied, right? So innocent, controlling attention, then we are peaceful. Already starts to be a bit difficult. Once you are peaceful, then next step is to feel the love. Peaceful is not enough. Once you're peaceful, the heart has to open. Love others and love yourself, right? Is it easy to love yourself? รักตัวเองดีไหมง่ายไหมสำหรับบางคนมันง่ายมากนะสำหรับบางคนมันยากนะบางคนรักคนอื่นมากแต่ไม่รักตัวเอง right? So here the heart has to be open and feel the pure love for others, right? You want to help others, you feel, you know, they are all my brothers and sisters, you have compassion, all that. And then if you feel that, the next chakra here is the way you speak to others, the way you relate to others. This is communication. You have to communicate love, communicate goodness, kindness, truth, but also have to be detached here.
So you need to have all these qualities established first. And maybe the kundalini starts to rise, first chakra, second chakra, okay, I'm quite innocent, I'm quite satisfied, but I don't love myself. I cannot pass here, for instance, So it was quite a difficult thing to achieve. So suppose here, love yourself, start to feel everyone is like your friend, and you have a very good relation with others, very good feeling of brotherhood with everyone. Then here you can go to the most difficult chakra here is to control the thoughts. Is the ego conditioning ตรงนี้คืออัตตาการให้อภัยนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราสมัยโบราณนะนักบุญแบบมีความรักแล้วมองว่าทุกคนเป็นเหมือนเป็นพี่น้องกันนะการให้อภัยมันง่ายขึ้นตรงนี้คือการให้อภัยเป็นอัตตาด้วยนะไม่ได้คิดว่าเราสูงกว่าคนอื่นหรือต่ำกว่าคนอื่นนะครับเราปล่อยวางได้ and then once you achieve all this then maybe if you are with the right master or the right environment then some energy inside our body in the sacrum bone the kundalini would rise and open the last chakra. This is the in Buddhism how do we call that เรียกว่าอะไรนะภาษาถ้าแบบพูดถึงศาสนาพุทธนะจะเรียกว่าดอกบัวพันกลีบถูกไหมเพราะว่าตรงนี้มันมีพันกลีบหรือว่าพันเส้นประสาทประมาณพันเส้นประสาทตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าภาษาสันสกฤตนะครับของโยคะเรียกว่าสหัสราจักระสหัสราก็คือพันกลีบเหมือนกัน right so this would be enlightenment but for the past for the saints wow they got enlightenment they are completely in bliss แล้วเขาไม่ตกด้วยนะแบบรักษาได้นะครับแล้วก็แบบเป็นนักบุญไปเลยนะครับไม่ต้องมาเกิดใหม่ยากนะ right we know Lord Buddha of course in Buddhism but there have been some other saints not so well known who achieved that but the point is อย่างคุณแม่ชิมาจี Mother Shimaji she was born like this but she found one way to awaken some part of this energy before we are ready คือสมัยก่อนนะครับถ้าพลังจะขึ้นเหมือนเคเบิลนะครับมันใหญ่มากนะเป็นไหลถ้าพูดถึงเคเบิล if you imagine a cable it's made of small thread right so many of those so you can imagine in the past the monks the saints the rishis were practicing yogis were practicing for years and years once they were quite pure and ready their energy would rise like a big cable very very strong and have an extremely strong experience of complete bliss it's moksha for them but Shimi found a way that only some thread of the kundalini goes up but it's enough for us to start feeling the energy we start to feel the chakras we start to know whether we're on left side means too much on emotions in the past too much on the right side with too much yang energy too much thinking too much planning we start to feel your chakras I'll just explain that first then we're going to meditate and what is the benefit of that ประโยชน์คืออะไรนะครับเมื่อเราเริ่มรู้สึกจักระมันจะดีตรงไหนหนึ่งมีความสุขก็ถูกนะเพราะว่าตอนที่พลังผ่านตรงนี้นะครับเราจะเริ่มอยู่ในสภาวะที่แบบปราศจากความคิดเราอยู่ในปัจจุบันแล้วก็จักระจะค่อยๆเปิดเราจะรู้สึกความรักความสุขถึงระดับหนึ่งอาจจะไม่ใช่แบบโมกษะเลยนะแต่จะรู้สึกความสุขถึงระดับหนึ่งนะครับใช่ด้วยคือเราจะรู้ปัญหาตัวเองมันเป็นการตระหนักรู้แจ้งในตนเอง right we start to know ourselves why because sometimes you feel you are a very bad person but your friends say no you're good no I'm so bad I'm like this I'm not a good person I don't know how to speak I have no qualities it's wrong if your chakras maybe tell oh actually your vibrations are very good you're a good person but only thing is that this chakra here is blocked this is a feeling of guilt if we don't love ourselves this chakra will be blocked this is just one example or the opposite oh I'm the best I'm so good I'm the best in the world maybe wrong again because when the energy rises you feel
right side is very hot, and here is the ego, atta, very warm, right? And maybe you feel your chakras are actually quite hot. No, you are not the best. Because if you are good and balanced, then you start to feel peaceful. You start to know yourself, right? So it's the first step in self-realization. So, so that's the two things we can get today. You know yourself, so you can improve, and you can also feel, of course, as you said, the most important thing at the end is to feel peaceful. เราเริ่มมีความสุขมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราสามารถปล่อยวางปัญหาได้มากขึ้นเราสามารถรักตัวเองมากขึ้นสามารถรักคนอื่นได้มากขึ้นด้วย Okay, so we'll start with just that, and maybe we can meditate and see how it goes. All right, today for the first session we'll teach you how to clear two things. The left side here in blue is the yin energy. Yin is the past, emotions, desires. คุณเฟิร์สครับลองช่วยคลิกไอ้ตัวชาร์ตหน่อยนะครับโอเคช้าๆนะ alright โอเค yeah next ในตรงนี้ผมอธิบายนะว่าnext ไม่เป็นไรครับโอเคเพราะตรงนี้พอก็ได้ in we had a nice session in a yoga group last Saturday, and it's the same as in the Chinese yin and yang. When we do hatha yoga, hatha is the sun, ha is the sun, and ta is the moon. So you balance the left side and right side like yin yang, and you need to be in the balance. ต้องแบบเข้าแบบสู่ช่องทาง middle path inside. Okay, next. คุณ first. ต่อไปนะครับกดไม่ไปล่ะ Okay. So today the goal is that you start to know whether you're right side or left side, or maybe on the center, and how to improve at home, right? So ถ้าอยู่ในช่องกลางนะ if we're in the central channel here, is the best, is the middle path of Buddhism. When we talk about middle path, this is it. If we talk about Tao, this is it, you know. If you are too much yin, too much yang, it's not balanced. So you have to be in the middle. You have to be in the center. This is the best. We're in the present. Here, left side is the past. Yesterday was better, or, you know. Some people are never happy because when I was a kid was better, 10 years ago was better, right? So this is the past. It's also emotions and feelings, which are good. But if you are sad and cannot control, then you are dominated by your emotions. So we will clear the left side. And the right side is the future. Too much thinking on the future, maybe too much activity, planning, think all the time, cannot control, so we are too much on the future. So we will know whether you are left side, right side, or maybe you are in the present. And then you can meditate nicely also, because you are peaceful. You can forget the job problem, family problem, whatever is here. Forget. You are in the present. Okay? ลองนะ alright เดี๋ยวเราจะลองนั่งสมาธินะครับก็อย่างนี้เราจะหันหน้าไปฝั่งนี้ so we'll have this practical session, and then we will also have some people practicing Sahaja Yoga for many years. He also staying with us, so we'll ask them to give you some energy at the end to feel more, and then we'll finish with a video of Shrimataji so you understand the teaching a bit. But you see, we have a picture here of Shrimataji, and you may wonder why we have the picture. First of all, she is our teacher, our spiritual mother, so it's as a respect for her. But the other thing which is very important is that her picture has very strong energy and can help us to go into deeper meditation.
If you have a picture of anyone, it has some level of energy. It could be good, could be bad, could be, but her energy is extremely strong and it will trigger the energy within us. นั่นคือพลังรูปคุณแม่จะมีพลังที่บริสุทธิ์มากๆนะครับก็จะช่วยกระตุ้นพลังในตัวเราเองด้วยนะครับถ้าเรานั่งในธรรมชาตินะครับอย่างตอนเช้าผมไปหนองบอนก็ไม่ได้ใช้รูปคุณแม่ธรรมชาติรอบๆก็มีพลังที่บริสุทธิ์เหมือนกัน Okay, so we'll open both hands on the lap like this and just close our eyes ลองหลับตานะครับ So in the first few minutes we are going to bring the attention to the present. Just pull it inside. Pull it back towards now. ค่อยๆดึงสติกลับมาที่ปัจจุบันนะครับวิธีการทำก็คือหายใจเข้าออกช้าๆตั้งสติที่ลมหายใจเป็นหลัก You can put your attention on breathing first. Just breathe in and out slowly and deeply. So you feel your breathing, feel your heart. Put the attention inside the heart. So we don't think, we feel. Feel your own existence. แค่รู้สึกนะครับตั้งสติที่หัวใจโดยที่เราไม่ต้องคิดนะครับแค่รู้สึกตัวเองนะครับให้มีสติรู้เกี่ยวกับตัวเองเราเป็นคนกำลังหายใจเราอยู่ในปัจจุบันปล่อยวางความคิดWe're going to put the right hand on the forehead เอามือขวาวางบนหน้าผากนะครับ And this chakra is important to open because it controls our thoughts. So just putting the right hand here, we can relax. And we can say within, I forgive. I forgive to everyone. You can talk to the energy within you, and this energy is the nature within you, the primordial power that built everything in the universe. It's a very loving energy, a very motherly energy. It's like the Shakti, the power, feminine power within us. We just say, Mother, I forgive to everyone. And I forgive to myself. คุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยทุกคนและให้อภัยตัวเองพูดซ้ำๆภายในนะครับอีกสัก 2-3 ครั้งนะครับให้มาจากใจ You can say that a few more times really from the heart. Mother, I forgive everyone and I forgive myself. And we can put the right hand here on top of the head again, just on top of the head, and we are going to massage the scalp, turning the hand clockwise 7 times. มือขวาวางบนกระหม่อมนะครับแล้วเราจะนวดหนังศีรษะโดยการเอามือหมุน7 รอบแต่ละรอบให้เราอธิษฐานว่าคุณแม่
ข้าพเจ้าขอการตระหนักรู้แจ้งในตนเอง Here let's massage the scalp 7 times clockwise and here we can say Mother please give me self-realization Mother please give me self-realization Can I ask that 7 times อธิษฐาน7 ครั้งนะครับ Once you've said it 7 times, please be aware of the sensation of your hand pressing there on top of the head. Just feel your hand there. Feel the pressure on your scalp. Then you can put down the right hand, so both hands are open on your laps now. But keep your attention there on top of the head, where you just had your hand before. เอามือขวาลงนะครับ แต่ยังตั้งสติเหนือกระหม่อมในจุดที่เราวางมือตะกี้นะครับแล้วก็ปล่อยวางหายใจเข้าออกช้าๆยังมีสติถ้ามีความคิดเยอะเราก็แค่ปล่อยวางนะครับแค่พูดว่าคุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยข้าพเจ้าให้อภัยความคิดจะค่อยๆน้อยลงนะครับโดยธรรมชาติ so if you have any thoughts you can just say I forgive I forgive let this thought pass don't bother keep your attention on top of the head I'm going to stay in silence for a few minutes Don't think. Just let it go. When thoughts coming, just say, I forgive. I forgive. I am not doing anything. I forgive. I'm not doing anything. Now that everyone is a bit more calm and in the present, we're going to clear the bright side channel of energy within us, the yang energy channel, the channel of the sun, of mental activity, of planning. To do that, we can keep the right hand open on your lap, but
we're going to raise the left hand over the shoulder, pointing towards the back. If you're unsure, you can open your eyes and just look at me for a few seconds. So that's all we do. Then close your eyes again. จะยกมือซ้ายขึ้นนะครับเพื่อชำระล้างฝั่งขวานะครับ By doing that, we continue to absorb energy from the right hand. All the heat, the right side is going away. Here, there is just nothing to do. At the most, you can say, Mother, and again we ask to this energy within us or to Shri Mataji, Mother, please clear my right side. Mother, I'm not doing anything. I am not doing anything. Please clear my right side. ตรงนี้เราจะปล่อยวางนะครับนี่คือช่องขวาช่องการวางแผนช่องของอนาคตเราปล่อยวางนะครับอย่างมากให้เราอธิษฐานนะครับว่าคุณแม่ขอให้ท่านช่วยชำระล้างช่องขวานะครับอธิษฐานกับพลังในตัวเรานะครับพลังธรรมชาติพลังเริ่มแรกในตัวเรานะครับหรือกับคุณแม่ชิมาตาจิคุณแม่ขอให้ท่านช่วยชำระล้างช่องขวาของข้าพเจ้าปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่ได้กระทำสิ่งใดKeep your attention on top of the head. Very gently, very relaxed. We are not doing anything. เราไม่ได้กระทำสิ่งใดปล่อยวาง Now, see if you feel more relaxed within. Less thoughts. The right hand becomes a bit cooler as well. ลองสังเกตนะครับมือขวาจะเย็นลงบ้างความคิดก็น้อยลงหน่อยสงบขึ้นNow we're going to change and clear the left side of emotions. For that, put the left hand on your lap and put your right hand on the ground, on the floor. ต่อไปเราจะชำระล้างฝั่งซ้ายนะครับมือซ้ายวางบนตักเปิดไว้บนตักแล้ววางมือขวาบนพื้นThis is the channel of desire, the moon channel within us, the yin energy within us. It's the past, desires, emotions. It can be joy, it can be sorrow, it can be fear, it can be love. So we need to be balanced. Here we can ask 3 times, Mother, please give me the pure desire. Mother, please give me the pure desire. เราอธิษฐานภายในว่าคุณแม่
ข้าพเจ้าขอความต้องการที่บริสุทธิ์คุณแม่ข้าพเจ้าขอความต้องการที่บริสุทธิ์อย่างเดียวอธิษฐาน3 ครั้ง just ask 3 times Mother please give me the pure desire you can feel the heart also keeping your attention on your heart Mother please give me the pure desire give me the pure emotions Don't think. Just put your attention on your emotions, your desire. Don't think. Then you gradually keep your attention again on top of the head. Just let go. Mother, please give me pure desire, pure emotions. Then let go. Now we'll put back the right hand on the lap as well, so both hands should be open on your laps. เปิดมือทั้ง2 ข้างบนตักนะครับ See how you feel now. Your emotions better. Thoughts are less. You can now focus your attention at the base of the spinal cord, on the sacrum bone where resides the energy within us, the Kundalini energy within us. ลองตั้งสติตรงปลายกระดูกสันหลังนะครับ ซึ่งคือตรงนี้คือที่อาศัยอยู่ของพลังภายในของพระแม่ธรรมชาติภายในพระแม่ศักดิ์สิทธิ์ภายในเป็นพลังเริ่มแรกของจักรวาลเราจะใช้สติของเราในการอธิษฐานในการดึงพลังค่อยๆไล่สติขึ้นนะครับถึงบริเวณท้องน้อยเหมือนแสงสีขาวกำลังขึ้นตรงบริเวณท้องน้อย Just use your attention to pull the energy from the base of spinal cord to the lower abdomen. You can use it also this vision that's like a white light if you cannot feel the energy yet, rising up to the lower abdomen, not to the stomach. ขึ้นสู่บริเวณท้อง Then we invite her now to the heart and chest. อัญเชิญพลังขึ้นสู่บริเวณหัวใจหน้าอก
Then we invite this energy to rise up to the throat, to the neck, the shoulder. That is the fifth chakra. ต่อไปอัญเชิญท่านถึงจักราที่5นะครับตรงคอกับไหล่ต่อไปขึ้นสู่หน้าผากนะครับ Then we raise the energy and the attention up to the forehead. Here again we say I forgive everyone. Mother, I forgive everyone. Mother, I surrender all my thoughts. ข้าพเจ้าขอปล่อยวางความคิดทั้งหลายข้าพเจ้าให้อภัยทุกคน Then we raise the attention now 4 or 5 centimeters above the head, the last chakra. You say again, Mother, please give me the yoga. Let me go deeper into meditation. ต่อไปดึงพลังขึ้นสู่จักราที่7นะครับเหนือกระหม่อมเล็กน้อยตรงนี้อธิษฐานว่าคุณแม่ข้าพเจ้าขอการตระหนักรู้แจ้งในตนเองคุณแม่ข้าพเจ้าขอการตระหนักรู้แจ้งในตนเองอธิษฐานและปล่อยวางนะครับทุกอย่างปล่อยวางSo now you can slowly open your eyes. Just see how you feel now. ค่อยๆลืมตานะครับแล้วก็ลองสังเกตว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับรู้สึกมือซ้ายมือขวามีแบบคล้ายๆเป็นพลังลมเย็นๆบ้างไหมหรือว่าจะอุ่นๆหรือกระแสไฟฟ้ายังไงบ้าง See if you feel the vibrations in your hand like a light breeze. Could be cooler, could be warmer, depending on the balance within. See if you feel peaceful inside also. How is your attention? How are your emotions? Okay, คือเราจะทำอย่างนี้นะ So what we're going to do now, let's stay in this meditative mood for maybe 10 minutes more. We are going to ask some of the old yogis to give you vibrations. What does it mean? It means that we have energies coming from the hand already,
even after the first time. People who have been practicing for a long time, the energy is quite strong. And just by raising their hands in your back, they will pull the energy more, help you to go deeper into meditation. นั้นจะให้คนเก่าช่วยยกพลังให้คนใหม่นะครับจะนั่งต่ออีกสัก10 นาทียศเชิญนะครับพี่นกคนทุกคนนะพยนต์มาช่วยมีผู้ชายด้วยนะครับคืออย่างนี้ so we are going to do that and you don't need to do anything for yourself just you can remain in meditation and yogis will tell you what to do but basically it will help you to go deeper into meditation feel the energy a bit more นะโยกีคนเก่าจะช่วยยกพลังให้แล้วก็คุณไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวคุณจะรู้สึกเองว่ามันจะลุ่งขึ้นประมาณนั้นมันเป็นการนั่งสมาธิต่ออีกสัก5 นาที10 นาทีนะครับไม่นานแล้วเขาจะช่วยบอกด้วยนะครับว่าเขารู้สึกอะไรยังไงตรงไหนนะครับเดี๋ยวเชิญนะครับโยกีคนเก่าเชิญนะครับมาให้พลังน้องๆนะครับคุณ you're going
อ
ยวเราจะดูวิดีโอคุณแม่ชิมาจิต่อนะครับนิดนึงเป็นไงบ้างครับลูกชายรู้สึกดีมากนะ very good very good โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะดูวิดีโอต่อนะครับนิดนึงแล้วก็สรุปเรื่องฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับตอนนี้คือเป้าหมายของวันนี้ก็คือให้คุณ1เข้าสู่สมาธิได้บ้างนะครับอันที่2เข้าใจว่าคุณเริ่มเป็นคนให้คุณเริ่มเข้าใจว่าคุณเป็นคนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา right so the objective today is to you start to understand whether you are left side or right side person like we say that you felt more the left hand warmer so you are more on the left side basically and the way to clear it is to put the right hand on the floor when you meditate for maybe 5 minutes anyone felt warmer on the right hand did you feel a little bit more warm on the right hand okay so if you feel more warm on the right hand it means you are more on the future more thinking more active more fire within for that we put the right hand on the lap and we raise the left hand over the shoulder นะมีแค่2อย่างนะมือซ้ายบนตักมือขวาบนพื้นนี่เคลียร์เอาใหม่นะทุกคนลองทำพร้อมกันมือซ้ายบนตักนะครับแล้วก็มือขวาบนพื้นนะครับ so remember this is to clear the left side left hand on the lap right hand on the floor นะครับแค่นี้so if you feel left side a bit warmer when you start meditation just do that or you can do it anyway to clear the left side first นะคือถ้าคุณรู้สึกมือซ้ายอุ่นกว่านะครับก็เริ่มอย่างนี้หรือว่าอาจจะเริ่มอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อเคลียร์ช่องซ้ายก่อนนะครับเพื่อสร้างความต้องการที่บริสุทธิ์ภายในเริ่มอย่างนี้สัก 2-3 นาที 5 นาที and then we clear the right side right hand on the lap and we raise the left hand over the shoulder นะวิธีการเคลียร์ช่องขวาก็คือมือขวาบนตักแล้วยกมือซ้ายขึ้นใช้เวลาประมาณสัก5นาทีเหมือนกัน 2-3 นาทีจากนั้นวางมือทั้งสองข้างบนตักนะครับ then you can once you start to feel lighter let's start just put both hands back on the lap and you can meditate เอาวางมือขวาได้นะครับวางมือซ้ายได้นะครับ you can put down your คือแค่นี้แล้วก็ตอนเช้านั่งประมาณเหมือนที่เราทำตะเกีย15 นาที 20 นาทีถ้าใครอยากจะนั่งนานกว่านั้นก็เชิญนะครับคือโยกีคนเก่าจะนั่งแบบครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงแล้วแต่คนนะบางคนก็อาจจะสั้นกว่านี้นิดนึงแต่ว่าโดยเฉลี่ยประมาณนั้นครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับถ้าคุณนั่งได้ทุกวันสัก15 นาทีก็ดีนะครับ right ตอนแรกผมไม่อยากจะอธิบายเยอะเดี๋ยวงงนะแค่แบบอย่างเงี้ยเคลียร์ฝั่งซ้ายเอามือซ้ายบนตักมือขวาบนพื้น that's it จากนั้นเคลียร์ฝั่งขวามือขวาบนตักมือยกมือซ้ายนะครับจากนั้นก็นั่งต่ออีกสัก5 นาที 10 นาทีโดย2 มือบนตักกำหนดสติไว้บนกระหม่อม so just meditate at home and before we watch the video what I want to say is that every day when you meditate you increase the amount of energy rising within you so yoga is getting stronger it's like if you're watering a plant a little tree the tree will grow stronger every day you don't need to do anything except just water the tree right gets the good sunshine it will grow so the rain and sun is your left side right side just meditate and your knee will grow หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าถ้าเรานั่งทุกวันอย่างนี้พลังจะค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละหน่อยหลังจาก1 เดือนนะโอ้แบบต่างกันเยอะเลยนะถ้าแบบประมาณนะ2 วันที่แล้วกับอาจจะไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะวันต่อวันแต่ถ้าคุณกลับไปมองหลังจาก1 เดือนโอ้ยต่างกันเยอะเลยนะครับฉันอยากจะให้แค่เริ่มแบบเดือนแรกลองอย่างนี้ก่อนนะครับอยากให้ลองจริงๆถ้าแบบสมมติ1 เดือนปฏิบัติไม่มีรู้สึกมันก็ไม่เคยช่วยเราไม่เคยมีประโยชน์ก็เลิกเลยนะไม่ต้องทำต่อนะครับทำไมนะถ้ามีประโยชน์แต่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่า1พวกเราไม่มีใครได้ตังค์จากการสอนฉะนั้นคุณจะเลิกก็เลิก that's okay แต่เรารู้ว่าถ้าคุณทำนะ
มันมันจะดีแน่นอนมันดีขึ้นรับรองมันดีขึ้นแน่นอน right ก็เลยอยากจะให้แบบลองนะครับ so try it and also one thing is that we'll give you at the end we'll give you a picture of Shimaji a small picture of Shimaji you can put it in a frame maybe and Shimaji explained that for her picture that it has a lot of vibration and people ask her, why my picture just don't think just use it as a soap use it to clean yourself once you understand yourself better you'll understand me more นั่นก็คือแค่ลองใช้รูปคุณแม่นะมันจะมีรูปจะมีพลังแน่นอนนะครับลองดูนะครับแล้วก็ทำทุกวันตอนเช้าตอนเย็นเดี๋ยวตอนนี้มันจะมีเทคนิคเพิ่มเติมใช้น้ำใช้ไฟเดี๋ยวค่อยๆสอนในครั้งต่อๆไปเอาอย่างนี้ก่อนแค่นั่งทุกวัน15นาที20นาทีนะครึ่งชั่วโมงแล้วแต่คุณนะครับรับรองมันจะดีขึ้นนะครับรับรองนะครับก็เดี๋ยวเราจะดูวิดีโอคุณแม่นะครับสัก10นาที15นาทีนะครับให้คุณเราจะจบตอน18:30นะครับวิดีโอนี้มันจะดียังไงก็คือ1พลังของคุณแม่จะแรงมากเวลาดูวิดีโอเดี๋ยวคุณจะสังเกตคือวิดีโอมันเป็นการเข้าสมาธิแบบหนึ่งเราจะเปิดมือไว้นะครับตั้งสติที่ท่านนะครับฉะนั้นเราจะเพิ่มพลังคุณจะค่อยๆเข้าสมาธิยิ่งมากขึ้นนะครับยิ่งลึกลงนะครับอันที่2เราจะได้ความรู้จากท่านด้วยนะครับอันที่3ก็ลองดูบุคลิกของท่านสอนแบบไหนยังไงตอนนั้นคุณแม่สอนในเมืองมาดรัสนะครับที่อินเดียก็แน่นอนถ้าท่านมาสอนในเมืองไทยหรือที่อังกฤษอเมริกาจะแตกต่างหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ลองดูสไตล์สอนคุณแม่นะครับแล้วก็สำคัญก็คือจะเริ่มรับพลังมากขึ้น right? so we'll watch that video of maybe for 10 minutes and the thing is when we watch the video every time you come here you'll see that we'll tell you okay let's watch a video of Shimari because the energy is very strong in her video it will really clear your chakras that's number one thing second thing it's good to get the knowledge from Shimari herself of course the way she speaks in each country at that time could be slightly different like she was talking to Indian people in Madras could be slightly different when she's in Thailand Shimari is extremely sweet with the Thai people คุณแม่แบบจะพูดแบบน่ารักมากหวานมากกับคนไทยนะเวลาคุณแม่มาเมืองไทยนะครับกับคนอินเดียคุณแม่จะตรงไปตรงมากว่านิดหนึ่งนะครับลองฟังดูนะครับเปิดมือไว้บนตักนะครับแล้วก็ลองฟังวิดีโอเชิญครับคุณ first one has to understand what have we achieved where are we as a mother I would say my child you have done so much in your seeking what have you found have you got the ultimate reality have you got what is described in the scriptures for this song which is sung today is in Marathi. I wish they had sung something in Sanskrit. They are very good at Sanskrit, singing also of Adi Shankaracharya and all that. Tomorrow they will do it. This song itself was written by Namadeva in the 12th century, a poet who went later on to Punjab, where Nanak Sahib respected him very much and asked him that he should write in Punjabi language. He studied Punjabi language and has written such a thick book, and in the Granth Sahib there are many verses from it. He was an ordinary tailor, very ordinary tailor, and he went to meet another saint in another village called as Gora Kumbhar. Kumbhar means a person who is a potter, who makes pots. And Gora Kumbhar was busy making the clay ready for his work. Namadeva just stood before him. And he said, I came here to see the Nirgun, to the formless, to see the Chaitanya. But here it is in Saguna. It is in a form. Only a realized soul, only a saint can say this about the saint. Because he knows ultimate reality. But people who are not realized cannot understand what is beyond Islam. Even in Christian religion, we have Thomas who came down to India
And he wrote a lot of treatises were kept in a cave in Egypt, which were found out. Now there's a book about him. After 48 years of research, it's amazing how he is describing Sahaja Yoga throughout. That you have to have the experience of reality. Of course, every book, every scripture says, know thyself, who am I? I must find out what am I. When it is said so, our effort should be to find out that self that is within us. We say, my body, my voice, my nose, my country, my. Who is this I to whom all these things belong? From where does this inspiration comes in? This I is within us, reflected in our heart. For you, I have to make request that you shouldn't accept me blindly. Blindness is not of any help. But I'm offering you a hypothesis, as in the science, Avogadro's hypothesis and all that. If it is proved, and if you find that you have felt as experienced what I'm saying, then as honest people you have to accept it. In the West we have other problems than we have here. Tremendous problems. First I went to England, and you know English how they are, hard nuts. Difficult to break those nuts. But once they break, they are full of scholarship. And they are the ones who rush to the universities and to different libraries and found out everything about Buddha. So much is written already by Nathpanthis who were here, who did so much work on the Kundalini awakening. But it was lost. And when some Germans came here and other people came here, they were told by Tantrika some sort of a wrong thing which they carried from here. And such a misunderstanding and such a wrong information, to such an extent that a German book I read, where Kundalini lies in your stomach. And he has given all explanation. He was very learned man, no doubt, but I don't know what he learned, is the point. And that's how he described about Kundalini. This knowledge was known to us since long. We had three types of movements towards divine. One was the Vedas. Even the Veda means to know. What Thomas has called the people who know as Gnostics. No. I don't know in the south what you say to Jnana or Jnana, but in Marathi we say Gno. Gnostic word comes from the same thing as person who is knowledgeable. Not outward knowledge, not by your mental efforts or by emotional feelings, but something much beyond. And the same path they tried. But in the Vedas, they have said in the first book I said that if you do not know it, no use reading this book. But knowledge means what? To know it on your central nervous system. Not on your mental or physical plane, but on a much higher level. As we have become human beings, we have to humbly say that we are not perfect beings. There's something missing us. Otherwise, why are we fighting? Why are we quarreling? I mean, all these problems are mostly human problems, ecological problem, economic problem, political problem. You come to the source, it's the human being who is doing all these things. So what's wrong with human beings? Animals are all right. They are pashu. They are under the pasha, under the control of God.
But human beings have got the freedom, they're going helter-skelter. And all these problems are there because they haven't got the real knowledge. So, what is the real knowledge that we should seek and we should go towards it? So these people in the Vedas tried to understand, but they more tried to understand the nature and the 5 elements. While worshipping 5 elements, according to us, they move to the right side. And the right side movement is very well shown in the Greek mythology. And after that, from Greece, it turned out to be some science and all those things started. The left side was the bhakti. People started worshipping God with blind faith and going to God, worshipping in the temples and churches, believing in saints. India especially blessed because whatever we have is from the saints, though it's very deviated and also quite stagnated. But the knowledge came from the saints, from the Maharshis and from great seers. Another good point about Indians is that their religion is not organized. There's no organization that runs it. It's a very big blessing. Despite that, all these ideologies in the Vedas also got into some sort of a mental maya. And that's how we have Arya Samaj and all these things, which are very difficult. I mean, if you meet any Arya Samaji, you don't know how to deal with that person. It just goes on talking. God knows, such knowledge of his. But he has not reached the point. And he's satisfied with what he has read. Reading too much all the time. That's what Kabira has said. Padi pandita murkha bhai. By reading too much, even panditas have become stupid. I used to wonder how can it be. But now I meet many of them, of that kind. So what is the thing is by reading, you cannot know the ultimate. Supposing there's a doctor and he gives you a medicine for your headache and says take anasin. So you are reading the prescription, anasin, take anasin. The headache will increase or decrease. You have to take the medicine. And this is what is written in the Vedas, is that you must find out yourself. Say, part of the Vedas are Upanishads. Throughout in the Upanishads, nothing but you find out yourself. Even Patanjali Shastra, if you see, just in the beginning, a wee bit of it is Vyayama. I mean, Ashtanga there. A very wee bit of it is so-called physical problem that they have dealt. In Sahaja Yoga also we use it, but according to understanding where is the problem. Not just like everybody is going into exercises and getting heart attacks, all kinds of problems. Heat, high blood pressure. Sometimes it's low blood pressure, sometimes high blood pressure. And they come and tell me whether we are doing yoga and see. We are not only physical being. We are not only mental being, neither emotional being, but we are spiritual being. And the second type of movement we had in this country is the bhakti. Bhakti is all right, going to temple. But that also started deteriorating, not to understand what is bhakti. Sri Krishna has said in his Gita, you must know that Sri Krishna was a diplomat, he was not a mother. And he knew human beings out there. He wanted them to go round and round to find out the truth. Because nobody likes a straightforward statement. At that time especially, he just told it to Arjuna. He said 3 things for them, in which sees diplomacy, if you can see through the lines. First one, he said that you must get to Jnana. He was not a good salesman, because salesman will never tell you the best thing first. But he said you should take to Jnana. That is what it is. Jnana means this knowledge on your central nervous system. That's it for the first, for this video of Shimashi. We can close our eyes and we'll finish with
1 minute meditation you can open both hands like this เดี๋ยวเราจะจบโดยการนั่งสมาธิสัก1 นาที 2 นาทีครับแค่เปิดมือไว้นะครับต้องสติบนกระหม่อมเหนือกระหม่อมStop for meditation now and at the end of each meditation and also at the beginning we raise our kundalini and we also do what we call the bandhan that is a protection ตอนเริ่มแล้วตอนจบนะครับนั่งสมาธิเราจะดึงพลังแล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับป้องกันจักระต่างๆทั้ง7จักระนะครับวิธีการทำมันเป็นวิธีง่ายมากนะครับลองดูว่าเราจะลองทำพร้อมกันนะครับขึ้น1เราจะดึงพลังนะครับ3ครั้งนะครับอย่างนี้นะครับ So we raise the energy first 3 times. The left hand goes along the central channel like this, right? And then the right hand we turn around as if we are pulling some rope here. เรากำลังดึงอะไรบางอย่างเดี๋ยวตรงนี้จะผูกพลังนะผูกพลังนะครับ Here we just tie a knot here. Once we do it 3 times. Second time we do 2 knots. ครั้งที่2ผูก2ครั้งนะครับครั้งที่3จะผูก3ครั้งนะครับครั้งที่3ผูก3ครั้งนะครับ1 2 3นะครับแล้วก็จากนั้นเราจะปกป้องจักระคือตอนนี้เราเริ่มมีพลังในมือนะถ้าทำอย่างนี้คุณจะรู้สึกว่ามีพลังนะครับลองดูลองทำวงกลมอย่างนี้คุณจะรู้สึกนะครับมีคล้ายๆแบบมีเราจะรู้สึกวงกลมตรงมือซ้ายของตัวเองนะครับ you can see if you do this circle you might feel some energy in your left hand that circle you may feel it in your left hand รู้สึกได้ไหมลองได้นะลองผู้ชายเป็นไงบ้างครับถูกต้องนะถ้าเราทำช้าๆแบบเอามือห่างจากมือซ้ายไปเรื่อยๆเรายังรู้สึกright รู้สึกได้ไหมครับได้ไหมครับโอเค so here คือเรามีพลังนะครับเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราเป็นพลังแห่งความสิริมงคลนะครับแต่คิดรับพลังจากโยกีรู้สึกดีขึ้นไหมรู้สึกเข้าสมาธิได้ดีขึ้นไหมดีนะนี่แหละเป็นพลังนั้นแหละพลังแห่งความสงบความดีภายในอยู่ในมือเราแล้วเราจะปกป้องจักระปกป้องออร่าของเรานะครับไปกลับอย่างนี้7ครั้งนะเริ่มจากจักระที่1นะครับฝั่งซ้ายขึ้นถึงจักระที่7ข้างบนแล้วก็ลงมาจักระที่1ฝั่งขวานะครับอย่างเงี้ย7ครั้ง we do it 7 times here it's a protection we start from the first chakra go top of the head ตัวนี้นับ2นะครับไปกลับก็คือนับ1นะครับ 3 times we do it 7 times back and forth 7 times 5 6 and 7
and then remember right hand on the floor for 5 minutes 2-3 minutes then right hand on the lap and raise the left hand over the shoulder right clear the right side and then you continue for under 10 minutes like this once you become your own master you start to understand yourself you may not need to do that maybe just start here maybe just start or you can do something different but this is just for you to start to know each other always good to clear the channels มีคำถามไหมครับกับวิดีโอหรือกับเซสชันวันนี้ไหมครับยังมีอะไรที่จะถามไหม Any questions you may have now regarding the video we saw or the session today มีไหมไม่มีนะโอเคใครจะเป็นโอเคเวลาเราบอกว่าคุณเป็นครูของตัวเองความหมายคืออะไร When I say you're your own master what does it mean ความหมายคืออะไรถูกต้องใช่ครับคุณจะรู้เองคุณจะรู้ว่าคุณเป็นคนฝั่งซ้ายฝั่งขวาคุณติดปัญหาตรงไหนยังไงแล้วอีกหน่อยคุณจะรู้พลังของคนอื่นได้ด้วยคุณสามารถสัมผัสถึงพลังคนอื่นอย่างโยกีที่ให้พลังคุณเขาจะรู้เลยตรงนี้น้องเขาติดตรงนี้ตรงนั้นน้องพลังเย็นตรงฝั่งซ้ายหรือร้อนตรงฝั่งขวาแล้วแต่นะครับเราจะรู้แต่อีกอย่างก็คือมันอยู่ที่คุณแหละคุณจะกลับมาหรือเปล่าอาทิตย์หน้าพรุ่งนี้คุณจะนั่งไหมก็แล้วแต่คุณคุณเป็นนายของตัวเองถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันอย่าคือเป็นนายของตัวเองนะอันนี้สำคัญผมว่าทุกคนมาที่นี่ก็คือเพราะว่าต้องการอะไรบางอย่างอย่าทำตัวเป็นเด็กของตัวเองนะลูกของตัวเองตามใจอย่างเดียวนะครับคุณเป็นครูของตัวเองก็คือเนี่ยฉันจะต้องมีวินัยหน่อยฉันต้องไปทางนั้นฉันต้องนั่งสมาธิทุกวันคุณจะเรียนภาษาคุณจะเรียนกอล์ฟเรียนการว่ายน้ำเทนนิสอะไรก็แล้วแต่คุณไปเรียนบ้างไม่เรียนบ้างนะฝึก2 วันแล้วก็เลิกไม่ฝึกเดือนหนึ่งไม่มีทางที่คุณจะพัฒนา right so ตอนนี้เป็นครูของตัวเองก็คือคุณต้องสอนตัวเองว่าพรุ่งนี้ฉันจะนั่งฉันจะปฏิบัติแล้วคุณจะเก่งเลยนะครับรับรองถูกไหมคุณพยนต์นะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะครับเราก็มีคำถามอะไรยังไงก็เขียนในไลน์ได้เลยนะครับแอดไลน์นะตรงนี้ so if you have any questions you can ask in this line group also I was saying that you're your own master means you have to decide for yourself it also means that you have to teach yourself don't be your own child be your own master right so tomorrow I'm going to meditate I'm going to practice I'm going to improve myself right so this is one important thing of being your own master just be in control of yourself okay good ครับยินดีครับ so next week we are going